Nyob zoo no ib tsoom kwv tij txhua leej txhua tus, los yog tus hlub rau tus yau thoob plaws rau lub qab ntuj no na. Kuv twb teb teb mej ntau ntau zag lug le, tab sis mas tseem muaj coob coob tug pheej nug nug kuv taag le hab, ces kuv rov qaab teb rau mej dlua cov qub lug dlua ib zag ntxiv na. Noog kuv has peb le lug no ua ntej no taag, peb le moog noog zaaj lug txaj no na, ua sab ntev na, has ob peb le lug sai sai mej noog tso. Mej coob coob tug mej pheej has tas ib sau ntawv tsi tsaug le, ib sau ntawv pub thawj, ib niam sau ntawv tsi tsaug le, caag yuav plaj plhu tuab ua luaj, caag tsi paub txaj muag le. Mej muaj qee tug tshev tshev kuv le ho lawm hab, tab sis mas kuv kuj tsi xaav le caag na, tab sis mas ib tsoom kwv tij, qhov ib sau ntawv le hov yog ib sau moog thwj thwj le kws peb cov lug Moob Leeg, Moob Ntsuab le Moob Sib, peb sau thwj thwj le hov es txhaj sau seem le hov na. Nco qov ntsoov tas Moob Ntsuab, Moob Leeg, Moob Sib peb has tuab hom lug le nuav, ib sau seem le hov mas yog sau moog seem thwj thwj le kws yog Moob Ntsuab, Moob Leeg, Moob Sib lub suab tag tag yog has le hov txhaj le thwj. Ho yog sau seem le kws mej ib txhab ib txwm sau sau no tes mej sau ntawv Moob Dlawb, mej coj lug nyeem ua suab lug Moob Leeg xwb no tes txhais tau tas mej yuav plhis quas zug moog ua Moob Dlawb taag na. Yog le ntawd ib sau ntawv moog seem le hov tes mej tsi nkaag sab tes mej pheej thuam thuam tshev tshev ib kawg nkaus le, tab sis mas yog koj xaav paub qhov tseeb tag no nkaag moog saib kuv qha ntawv nyob YouTube no mas es koj txhaj le nkaag sab tas lub suab hov txhaj yog peb Moob Leeg le Moob Ntsuab lub suab tseem tseem na. Yog mej sau ntawv le naj nub no mej sau sau no xwb no ces mej sau ntawv le kws yog Moob Dlawb lub suab hab sau ntawv le Moob Dlawb sau, tab sis mej coj lug nyeem suab Moob Leeg no ces qhov no yog qhov kws mej sau tsi yog, tab sis mej pheej tshev tshev tas kuv yog tug sau tsi yog no, tab sis mas mej nkaag moog saib na. Es qhov no txhaj yog qhov kws sau tseem tseem le kws peb cov lug Moob Ntsuab Moob Leeg tag tag. Ho yog tas yog cov kwv cov tij mej muaj cov tub cov ntxhais kws xaav kawm ntawv no ces mej moog saib kuv clip video kws lub 12 hlis ntuj vas thib 25 xyoo 2024, clip hov txhaj le muaj cov dluab ntsug es cov me nyuam has kawm tau ntawv zoo, yog mej ntawv muab lawm teem na, yog xaav moog saib rau saib clip video hov txhaj le muaj txhij muaj txhua hab muaj cov dluab paab tau mej na. Qhov tseem ceeb tag tag kws mej suav dlawg thuam thuam tas ib sau ntawv tsi tsaug na, mej tsi nkaag moog saib kuv qha ntawv le ces mej has tsi nkaag sab tes mej pheej thuam thuam tas ib sau ntawv tsi tsaug le, ib niam sau ntawv pub thawj sau ntawv tsi yog los le caag tsi paub txaj muag le no na. Vim mej tsi nkaag moog saib ib qha ntawv tes mej has tsi nkaag sab tas sau le hov txhaj le thwj le kws peb suab lug Moob Ntsuab lug Moob Leeg tag tag no na. Tus ntawv muab lawm teem no mas coob coob leej ntau tug, leej twg los yeej xaav has tas yooj yim heev, txhua leej txhua tug yeej xaav tas txawj no, tab sis mas muab has tag tag lug tes yeej yog tsi tshua txawj pes tsawg na, yeej yog aj daib kaam pes dlog pes dlig xwb. Tes yug tam sim khaav tas yug txawj lawm, tab sis mas tag tag yeej tsi tau txawj pes tsawg. Peb sau ntawv, peb sau ntawv seem le kws Moob Dlawb, tab sis peb coj lug nyeem ua suab Moob Leeg, qhov no twb yog qhov kws peb yuav plhis ua Moob Dlawb taag. Yog le ntawd twb pum tau has tas peb sau ntawv tsi tsaug le nuav, kuv txhaj tawm lug cob qha suav dlawg tau le kws yog ob xyoos los peb xyoos lug nuav lawm. Tes ib sau sau ntawv seem le nuav tes mej pum tes mej pheej thuam thuam tas ib sau tsi tsaug no, tab sis mas qha rau mej tas sau le nuav txhaj le thwj le kws peb lub suab lug Moob Ntsuab Moob Leeg le Moob Sib na. Yog mej tsi nkaag moog saib no ces mej has le tsi nkaag sab tas mej thuam thuam kuv heev. Cov lug no kuv twb teb ntau ntau zag lug rau mej le lawm, tab sis mas tseem tshuav qhov tug tsi tau nov dlua no ces nws pheej thuam ib le. Yog koj xaav tas ib sau tsi tsaug no los le kuv has nkaag moog saib kuv qha ntawv huv mej txhaj le nkaag sab tas sau le hov yog zoo le caag tag, txhais le caag tag, lub suab yog suab le caag tag no na. Ho yog tas yog koj xaav hu ncaj nraim nrug kuv thaam los yog no los kuv zoo sab yuav txais nrug koj thaam tau na. Kuv xus tooj yog 65144533110 no, le hov sib ntsib dlua na. Ntxiv moog no peb noog zaaj lug txaj no ntxiv moog. Nyob zoo nub tshab rau peb cov nam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tug. Nub no kuv has zaaj lug txaj no yog muaj lub ntsab lug has tas vim yog ua nyaab rua txuj kev dleb nam txiv txhaj tsi ncu qaab txug yug lawm no na. Zaaj lug txaj no thov tuaj ntawm tug nam tsev nyob saab teb chaws Nplog lub npe hu ua Maab xeem Thoj. Nwg kuj has tas nwg kuj yog ib tug ntxhais nyob rua lub xeev Npau Kiaub, nwg kuj ua nyaab dleb dleb dlhau plawg moog rua lub zog Lav Xaus lawm es ua neej laug le nuav los nam txiv tuaj tsi txug nwg lub vaaj lub tsev ib zag le no es kuas muab zaaj lug txaj no has sawv cev nwg dlha tug rua peb ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tug ho tau noog hab no. Peb suav dlawg sib caum noog, txawm has tau le caag los peb noog le hov na. Ces ntu Muaj nub ntxhais nkaus qub taab, caab ntxhais nkaus qub taab, yub has sib yub yeeg taab ub nkaus qub. Ib nyob ib nim xaab tas tsib tawm tsoom moog ub nyab los tsaab lug zis lub zog yub tas nab nkauj. Laug tij nyob tus lug nyab ab, ib ntxhais nkaus qub taab txhaj tawm tsoom plawg moog. Ub nyab los nim tsib txawm moog ub nyab ib yub moog ub nyab dlhau plawg cum. Lub tsoob tus yim lub haab, ib nim ub nyab dlhau plawg rua cum ncuv kib dlib tus yim ncuv kib dlaab, ib nim lug ub lub nim khub sab qus khub tsib ntsug lug mus nab kws mus. Txiv es tsib ntsug lug mus ib tug nim lawm ib tug tsaab, ib mus kib nyuj sab ntxub plawg thaum twg los tsis tau lub chaw moog nyob nas lawm ib chim sib lub ntuj. Nub nyob tus puj yuav tshaab nws ces ntuj nws lub leej tub caab ntxhais nkaus qub taab xaab qub zog tas tsib tawm tsoom moog. Ub nyab los ntshe tsum tswv lub zis lub zog yub tas nab nkaus laug tij nyob los nkim ntau lug nkim tsoom nws, ib ntxhais nkaus qub taab txhaj tawm tsoom plawg moog ub nyab los nim tsib txawm moog ub nyab ib yub moog ub nyab dlhau plawg cum lub zaub dlub yim lub moog zaub dloo ib nim hlab dlhau plawg cum lub zog tus yim lub ntsoog nim lug ub nim nyob tsib ntsug lug mus nab mus txib es tsib mus neeg mus tsaab tes nim nyob zoo tas qub zog. Le tij mi nyuam ntsuag poob tus tsuag ntsuag moog nws, ib mus kib nyuj sab ntxub plawg los tsis tau lub chaw moog thaam ib plag sib nplooj sab tub. Puas yuav nqhis es puas zoo taag le lub ntuj no kaaj tub qub txoog nws. Ces ntuj nws lub leej tub caab ntxhais nkaus qub taab tes nim moog ub nyab tsuag ntuj txoog qub lag txug. Moog kib dlib es yuav qub taag cuj tsib kaum rau lub moog hauv roob es nim lug ub nim laug le nub los kub lub tawm rooj tes leej nab leej txib tus tsib txug es tes nyab tib nug tes vim tes ncaug los tsis mus ib tug tus poob es nim ncu ncu leej nab leej txib tes Nyab tib hnub tib vij lawm tib ncaug teb pw txug ntuj tib thaj mob los txhab ntau zam. Dlaab dlub npau suav tus thaum no leej txiv tuaj lub lug zoo es no leej nam lub suab tuaj ua zoo qhov es kaj ntug quab txog tej nim muab leej nam leej txiv tes vij tes ncaug tes. Nyab tib hnub no ncu ncu tshav ntuj quab lug los tsis muaj lub chaw moog quas tes yuav moog quas ncig quas yeej tsuas lub moog luam qoob na, es nim tub tub ntxhais nkaus quas tag sab tag caag nim lug ua nyab dleb ua luam le no es yuav muab kuv leej nam kwv leej txiv no tso plhuav caj tuaj ua luam qhua es nim tso quas plhuav kuv leej nyab leej nug leej vij leej ncaug tseg caj ua luam qhua moo na. Cas ntuj nws lus leej tub cas ntxhais nkaus quas tab tes yuav moog ua nyab tsuag ntuj txog quas lag txug moog kib dleb es yuav moog khawb nkaus ntuj ib ntsuag muag es nim lug ua lub neej laug le no los lub tawm rooj tes leej nam leej txiv tuaj tsis txhus es tes neeg tes tsab tes vij tes ncaug los tsis muaj ib tug tuaj cuag na, es nim ncu ncu leej nam leej txiv es ncu ncu tes nyab tib hnub leej vij leej ncaug tes pw txug ntuj tib tag mob los txhab le ntau tag zaj dlaab dlub npau suav moog ntsib suav dlawg tag nim tau nyob ua ke thav tub tag ntsug lub suab luag es kaj ntug quas txog tes nim muab leej nam kwv leej txiv leej nyab leej nug tes vij tes ncaug no ncu ncu tshav ntuj quas lug los tsis pum qab moog quas tes yuav coj moog quas sib yuj yees thaj qab nrog haj qab tsuag es nim tub tub ntxhais nkaus quas tag sab tag caag nim lug ua nyab tsuag ntuj txog quas lag txug kib dleb es yuav muab leej nam kwv leej txiv no tso plhuav caj tuaj ua moo es tso plhuav kuv tes nyab tes nug tes vij tes ncaug suav dlawg tuaj tso plhuav caj hu ua luam no. Cas ntuj nws lus leej tub cas nim lug ua nyab tsuag ntuj txog quas lag txug kib dleb tes Ntshe ua lug plub qab quas ntshis es tas le nub tes leej nam leej txiv tub noj qab tas tshuab ntxhais nkaus qub. Tas nub tus yog puab yug es ntxhais nkaus qub tas lug ua nim laug le nub los. Lub tawm rooj tes leej nam leej txiv txhaj tuaj tsis poob, lub tawm ntsaag tes tes nyab tes nug tes vij tes ncaug txhaj tuaj tsis txug es ntshe puab noj qab lawm tub tag es leej nam leej txiv los txhaj tsis quab ntsej huas tes nyab tes nug tes vij tes ncaug los txhaj tsis xav ib xub tuaj nug tas ntxhais nkaus qub tas puas noj qab nyob zoo es lug ua nim txug tas nub tub yug tau tsawg leej es ntxhais yug tau tsawg tug es ntxhais qub tsawg leej. Tsuas sau lub rooj tshoob es tub yuav nyab tsawg tug, tsuas sau lub rooj kug na. Ces ntu nws lub leej tub cas nim lug ua nyab tsuas ntu txoog qaub lag txuj kib dlib tes yuav lug plub qab quas ntshis ntuj tib ntsha quas txaj es ntshe leej nam leej txiv tub tsis ncu qab tas tshuab kuv tuaj yog puab pab es nim lug ua nim laug le nub los leej nam leej txiv tes txhaj tuaj tsum tsis txug lub tawm rooj es tes nyab tes nug tes vij tes ncaug los txhaj tuaj tsis tiv lub qab txhab nws es kuv nim thov thov lub nas thawm lub xyoo los tsis noj le. Nam leej txiv ib xub tas yog leej nam leej txiv so kuv lwm tus thov kuv qab tas kuv lug ua nim laug le nub leej tub leej ntxhais kuv yug tau tsawg tug es leej tub puas tau nto lug ntxhais puas tau nto nkaus lug paub tas es tub puas tau mus sib ntxhais puas tau zoo quas tuaj ua lug nyab nub tes yuav muaj tag lub laj xeeb nub khuv nkaus tuaj rua lub ntsis txhub cas nim yug tau lug ua ib leej hmoov khaub ntxhais es nim yug tsis tau lug ua leej nam leej txiv tuaj ib leej tub es txhaj muaj nqes le tug caag nyam es txhaj tsis txaj le tug caag kub cas nim yug tau lug ua ib leej khaub ntxhais tawm rooj plawg tuaj ua nyab tag tej zoo tag qus zog le dlai. Ntau tsuj tseeb suab nub tuaj suab mov qub es ua nyab tag nrho tes leej nam leej txiv txhaj Mus no qab tso plhuav tsis tus tsis ncu hlub mus. Ua tsaug ntau rau peb cov nam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus kws mej cov caum noog Zaaj Lug Txaj nuav qhov pib txug qhov xaus hab os, es vaam hab ca sab tas Zaaj Lug Txaj nuav yuav muab tau kev lom zem rua peb cov nam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tug kws mej lug noog hab. Peb yug los ib tug ntxhais tes txhob muab has txug xwb os, yog muab has txug tes yeej yog ib txuj kev kws tu tu sab hab lug lug kua muag kawg li na. Peb cov nam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tug, mej cov kws caum noog kuv has lug txaj, yog mej tsis tau nas lub tswb pub kuv los kuj pab nas lub tswb pub rau kuv hab os. Noog taag yog nyam kuv Zaaj Lug Txaj no los kuj pab tsa taub teg pub rau kuv hab na, es peb mam li sib ntsib dlua thov kuas suav dlawg ntsib kev noj qab nyob zoo os.